Rauno Alliku täna 4-0 võitsid Tartust. Skoori vaadates üsna kindel, aga tegelikult ei olnud teieks lihtne mäng. No jah, selles mõttes Tammek oli tubli ja kaitsis hästi selles mõttes. Et tegime eelmise mänguga vigade parandus, et eelmine mäng me esimene poolegi suutnud ära liia neid momenti, mis me tegitsime, et täna suutsime. See aitas kohast kaasa meid. Kas mänguliselt tuli kõik välja, mida täna teha tahtsite? No eks ikka saab paremini seal, et just kaitsevaisest olid mõned apsakad ja rünnakul jätsime ka lõumata, et see on nagu perfektne mäng. Kui palju mõtted juba nädala vahetuse peal Kaljuga suur mäng ees ootamas? No nüüd saab hakata keskenduma sellele, et nüüd on aega mingi kolm päeva selles, nagu selleks valmistada ja üks siis vaatab. No selle nädala suur teema ka Mait Toomi lahkumine, viimase värava tähistus ka sellele, kas oli eelnevalt ka kokku lepitud, et no, tegelikult ju see viimane värav nii-öelda oleks võinud ka tulemata jääda, oleks see tähistus võinud olemata jääda? Ei, seda ma ei teadnud ette, et Saka taas mõtleb neid välja. Ma ei teadnud. Okei, selge, aitäh!